Stefek Burczymucha. O większego trudno sucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoje. Wilki, ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty to są dla mnie czyste żarty. A pantery? I tygrysy nasz tyg wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się podróży i znam tego jego mości. Co zły tylko kiedy pości. Szakal? Wilk? Straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy kto szczeka. Komu zechce, to dam radę. Zaraz na ocean jadę i nie będę stewkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały Zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie, wtem się budzi niespodzianie, patrzy. A tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi jakby hart ze smyczy. Tygrys, tato Tygrys krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. A lew może miał kopyta? Straszne, trzy czy cztery nogi, paszczę taką, przy tym rogi. Gdzież to było? Tam na sianie! Właśnie porwał mi śniadanie! Idzie ojciec, służba cała patrzą, a tu myszka mała, polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.